Karibu nande umwanchu muligerali nomo tegerali adose sule kigma amurobri detu ya gatembera sembeo kulichika kichika katoko swa senseme ya ikebiyekega nsamo ndi yakabere hasama gazeti bono mambia wasabiri kore nganaino gero kubwa tumurobri no mambia good morning aliyeso mtandao nako tebinga genda kutubuati ya kigma 0741583878 0726447367 tulikire ujumbe yago andosia subwate kurwa na YouTube bwate kurwa na bwenga yuligire kurwa tuyo banga Gatembe TV ensemo ya YouTube Gatembe TV ensemo ya Facebook ndio sio kubinyora sensebega ya bono mambia karibu soma gazeti wi kara ngana kiwate bokurku mwana ya teba inki konedi njina reko teba naki 0741 583878 lakini naende matiri takakitia kondigererigo naje nkongitoro bwoba wete no nyina ase barasa abantu ngimo kibara ko igoro wari bagero njina kana gotanya ko kyo siaro kero manya wonde binga ninche onde bingo siaro kamo nje gote na gotireje moko ngari baga immediate on the spot njina soka kurwa mwandu sire ni mapema 0741 583878 Facebook Gatembe TV na boigo YouTube Gatembe TV abasokoro nabo bwate bituko ekira tokorira ase gazeti cheri tukoria rero ase gazeti buna ya The Standard igo ebwate ngana egokwanira chingiti choro sana echo chimanyekanete buna Wild Beast echo chikonganya korwa ase chinsemo chiriti Serengeti gose asobominyo obwabo Serengeti na gocha ase ensemo ende area ya Masai Mara lakini rende igegotabona Wild Beasts blocked yani ninki andake kira chingiti chiga achikonganya korwa bakukwana buna korobona mutinyo katano na kabere mutinyo lionane ekero chikonganya kera aso mwaka nigo ekorokana bono eketanda wiri gosekizungu mukuti nkegen nkeraroro kubwatakana na hotelia ya mogosomo pagani oyo monyara kwa gatwa se chinseme cha Masai Mara oyo bono ororekanire koleta okungusana na egati yabamenyi be chinseme cho nabo igo abantu bali abobwate nibo epeji ne yakane ase gazeti ya The Standard nabo igo ase gazeti ya Taifa Leo nerekorera buna how Russian agents lure Kenyans to war yo narara mangana manne ase chigazeti iri ya The Standard nabo igo ya The Daily Nation koroge gazeti ya onkiri kire korusiko ga ntabinga ki mtoto wa Simba ni Simba. Mtoto wa Simba ni Simba. Ndiye ukori. Akiko senere yeligete ga mwanchu muri na bakora. Mtoto wa Simba ni Simba. Yani omwana bwe bwe Simba bwe endo ne bwendo mapema. Yes, mtoto wa nyoka ni nyoka. Esikate kiri. Nakiwakora kwa manya mtoto wa nyoka ni nyoka. Yani omwana onkorogo bunoriga ase mwagali okero kurigereria abana bali bao. No iborete. Straight? Yes. Kero kuleria gazeti ya The Daily Nation bono mambia egukwanira our Russian agents lure Kenyans to war na bokoromo kano ulikirekagu ase gazeti kulende magazeti yanzu na kuigule nigebwateme kano au mwachubuli karibu kero kunyonyora asinjire wikiranu gazeti ya The Daily Nation na chibe chine chia kalenga chibe chia kane bono mambia ne bwatomo kano gaiga ase gotebekara na abakenya abangeri kwa babire bakungainwa anamono ebigoli bike baliandake bali abagendia abalendi gusaba security officers kogenda gukora imbere meyo asize cyabwarabu anamono enseri ya Russia kulikira bayikire gali ngo bakwenda babe kwa ebyombe biri babanajeshi asibako bikubosyo kurwani yacinse au no muri yogosiri bumwa babasogwa kwa chimbunde kulende kolengana negaziri bechakana nigachuya mate cyabo chikolera ngana asiki amakuri ayu atakageri akonyora abancho babo aikero bangaine tunga nigo bawo chokole mbere wolende kusaba ngane obogendi akule bachikobe kwa sisege cyo banajeshi ine nasiki bono digo ebyombe au bose agent chirichiwo kora bangana yo namono chikuru andira abantu kubaira nse ya Russia chiendera tekulikigwa na bago ko mochigwa kirage asoma ndulikire chibe chichakane gazeti ya The Daily Nation eganiga ya ramule kirwe ketambe nabokoranga Kenyans mecharo nero nga omuntu romogendi amabagata ngasuje chendi cyali gibucyata ngonkoro no mogendi ale tugumuira ngumbu achikogende gali ali bo Arab Russia kago ikangumbu obekera ubunduki koboko otebi cyake segi kurwana yakize chinde maiterinde gosuti tato mwana matukabira atatu ko egora maegirio ama igongo ngira bale okuwera akiri bano mochande kira wakorire training ye kira waswali sesegi nayo gobeko mostari oli obosio
Oyo nayo kubekwera ini eri entangani omekaba kombekera sukunyuma abakenye bakogenda ali bakobeku bosyo abanyanyimbo bali bikinse kiri baba maega bono kakerius kakeba abangina obayitiru kwanyana nini mule busigale mwako masasu ikyali mangana yoera nsense bono aba chi family che bali basira mu bako bolinga nasi kya mangana akolekana asibintu bamwe abataga netigo so batakagirete nyoro mugano chibe chichaka na gazeti ga ya The Daily Nation mugano ibo igono oli chibe chiri chia gatatu gazeti ya Taifa Leo kwa na uchunguzi wa ajira za Wakenya Urusi waanza nabokora mangana Jonsi ekerbono butigubwa chaki kwa neki nasiki esi ya Russia anamono egokora bigona bantu yabakwira Bakenya asinzi ya Russia tali magana wa nase gazeti ya The Standard page ya 5 na 3 egukwanira omoko nyibumbrai wense omoske Professor Abraham Kithure Kindiki whatever the DP was a deputy president question Kindiki's loud voice in many polls leaves Ruto agonizing yani enkwana gose ogotenda oimara kwae omoske Kithure Kindiki ndigo bono kwanyara kogosa bange ekero andake abande babwate chitangutangunga no nyono murai wense nigakumetinga andake moske Kithure Kindiki asichinga kichiga cyobo cyori oboke nachigutwara libaga libonete userio giria endi uikane anomono ase county ya Embu korinde korengana ne gazeti ya The Standard nigekoro kyabuna moske Kithure Kindiki nigo anyarete kubwatira na gose goikerania ali anyarete gutumwa kore emirimo yonsi yairwe unyarire ko yekora iyubone itigarete nga andake ikirugi kiga kyo bukonyi bubura ivense nigo akare gukenyara no nyenga kiraciye kurigererwa asi umwaka bw'ubucyori bonane umwaka 2027 ekero ekorengana ne gazeti yiga ekoro kibuna bali bamwangete Kithure Kindiki nigo batigara bale vinyo wazi ekyagera mbamanyete una moske Kindiki na bwatuke gusena na ne obukoreri usenekiranie emirimo korengana una betega kuria eira ekero so chipechi chia kabere gazeti ya The Daily Nation nomugano oboigobeire okukulerwa na bange asokota na dark web of short term rental debts dating apps and social media yakayukwaniranga amakweli abwango mono ayokolekana asiyo bacho komboa nabayigo akubwatikana nokumirana kibwa ncheni ase mitandao nubusani bwo konyolekana ase ichipechi chiri chokwo chia masani yemitandao sokoro gaiga emeganelikire gaiga gotorokaranga abange ase michemenano ensemble ya Nairobi Mombasa Kisumu ni chime chitown chiri chinene abantu abange nigo baga kalikonyara sakomu maiga yukubira no montaso mutandao mwanchana mwanyorana mwaligani momerana mwagenda komenya asiju bachoka yegokia omweli oye amakweli atuka bona makuri nga yagotokera inki kyaba bona makuri yagotokaga bwese era manja iga mwachaka na nero ubusani mwanye korana momerana online na kyukoro kwanguru mwatilla obaiwa irende njije msyonkorogo ngayo menyate nchibumbasa irende nchi Nairobi mwabanga ngora mumirana esigani yabara siganteya mtandao talere sigani bona sigo kulira kubaira na makweli na kiki gazeti kulikira mugano olikiri chibe cyakabere na bakora bange mugano y'abantu abange sana gayiga basira mugimabo asinjyo ko ngainwa na bigo kubekwa ase kubekirwa omotego yiga bw'ubwanchani ayonsi nyenyora chibe cyakabere gazeti ya The Daily Nation lakini ukuli chibe cyatatu bona mabiga gazeti ndiko kumulekera mangana out tourism boom as Kenyans flock to the coast and the stream international parks and reserves yukonera igoro yense bali gutali bono ligandake yarakanire kugokina nabayigo ligoliri ay comment kigima anamonishika kichimega you Christmas asibone gotebekana ensomi gutali ya Kenya niyo kiri guchokini nabayigo gotwara ligoliri ya nabayigo kutwara ubwansuba nene asinsemo au unabono imebogari asinsemeli ya Diani Malindi Mombasa nechisemo chinde nikobono yiga kale koko kia batalia bange bali bakuruchise chisiko anamono gocha kwego kia asemega yo Christmas yakichiga chimega echirobosyo ekotebekana nigono nyarabo sector ya Kenya Wildlife Service ya mentire waida gose uchumi ya mentire waida saba Kenya sichibilo kuruchibilo ni inye umwaka urwechirwe ngo msemerongo ibere nibere wiga chibilo ni isano no ibere chuta ikienda isano isato umwaka 2025 umwaka olendo ronki garage koba nomugano olikire chibe chigatatu igazeti ya The Daily Nation abange boni gankomyo kabale kuruchinse abasonga abega bantabarabu bache Kenya samabani bona chigali kanya na chiko tachaga papa
chigari muri chirro tali gusirende tali gusi sari gone tato mwana one igo noni gaga nkwanya korra ekere chugwe chigo chapna bamura bagucha pa ngora kinge tourism center to bwata gusi tourism center tourism tenza neri ya mama tourism tenza ase abatari barache babute gusi egento bacha korana gusi highlands yani bacha kuri ne bituno ebigire omwana ne the president of the public bari kwate barende tabakalende omwana ne the president of the public of Kisii County tatoro seria stoko timokaga ali mate ga ali mosongo tago charoro inki keroro ke kore mosongo ali kago tinagari ali abasongo baragende onkorogo abasongo baragende chinse mobuna chia South Mugirango gali baligererie Bware nabo igo chinse mobuna totebe manke ga egitunu kya manga lakini ebiga binde byonsi mbirekirase okay nande gento kirago kyo monto otamenyenti asensi ya Kenya kusasa orobongoroiga ne bituno omete chinse monjine konya robotunu borekerase se to ga toro jinzari ekere gaga nzari kwaje kukazari mama igorari oigwa kambe bunaga gwaka nase gazeti ya The Standard page ya 5 ekwera buna ebunge nigo yabwatukire guchika chibesa goika chi bilioni 10 chinyara kubwatuko guchase ogwakana madeni ari ya NHIF bunenchiremo kyokwene buna abachinya gitari chinyingi chanyare goikirania obukoreri wetiraso murobero obubu wene murobero osha ekirbono ababunge banyarire kwera buna nkubwatikana na madeni ya NHIF andake chinya gitari chinyingi chigenderete gotigara magiga kosichi ndete gukwama ase nchere ya moko burwa mariogo na bwigo bukoreri obuya asi ngencho ya madeni ayo kirawa bori buna oko kyandi madeni ya NHIF nenchere yemo yo gukora umurobero obubu we ni umurobero bwekirero umurobero sha onyale gukora emirimo asinchira engikirano nabwigo bari bakwegerera gusiba bwateri ogi ryo kwanera nabwigo kubaigera bari bamenyete nebinyinyi byanyamureo aigasensi ya Kenya batabona HIV advocates want disclosure on Kenya US 323 billion healthy deal kwanera abaiga bakuranira abamenyete nebinyinyi byanyamureo asensi ya Kenya nigo baborire bono serikali weteraso muraibwense Musike William Ruto anyare ko beka teneni nabwo kumanya abakenya kuigwana kyo kuiga bakorete nenseri ya Marekani ekyagero kuigwana ko bakorete ko sedile yo nigo yarenge ya 323.4 billion package eyo muraibwense anyara go sign no muraibwense ya America Musike Donald Trump nga negati ye kusinga chibese chiga chiborete ko so ase ewizara yobochunu nabo gokokonya abakenya nene muno bali bamenyete binyinyi byanyamureo bali bobwate oburire bwa tuberculosis gosego kyane omuchano oburire bwa tuberculosis nabo go oburire bwa malaria nekero bakubura bunda binte bigambi bona tegokoro bubisi abakenya bonse bamanyiwe ninkekiga kyanyarete kobekwa essay na kukonera oburire bwenyamureo nande ase epeji yakabere asinsemo ya health asase kengesikyo bochanu ni gazeti yote obuna nigo yarorekanire buna chisindani bono amariogo narakire akobetwa kosa amariogo ari ya ARVs bono akobetwa gwetira asinchira yesindani erigo kyania umuchando bukonywa chintetere lituko aserinde yuno mugano oranyora CPG yakabere asekengese kya health and science gazeti ya The Standard mama tari so birinde kya rogoruke muntu ntubwatege ntokoroka senda ngatengo karorge gotoma chisimiga gotoma gochiga ari gochiari mbakoreta marioga yo abanyagitari bagakarasi computer bamanyite nganyarebe na arwarete baro basenda gosenda umuntu mubero chibesanjiro chokore mireme chibesanjiro Kenya chibesa ngachienda Kenya onya abantu babwate bagachinde kipa kachimeri nane tari yeyemo igoba nonkote binaki otage to muntu kuria masoma yatige kutumeka chibese cha kugora no nyendege gusikugore bintu ebyo gukwanira noro cha marioga yaiga ebese ya eso ase serikali marioga yaiga gwarateba aganeiri abe buna noro chigwa siafu nkogotomera immediately aso mubirugo straight serikali ya Tomasa murigereria tigana mwana iyo korogo ekiagira ase kero to kwanira wizara yo bochini gusto kwanira kindi gyonse kiego deal no mubire omwanya bantu na afya yago minyokasi nyagitari kwa bwati amachiko yo mu orwali abantu bana baba nkorogo baba sago ku misili nkorogo nguro kale daktari nchiri umunyagitari mbona mukumanya
amariogo nare utanyare gose amachando no araro utanyare go tegemea amariogo yekienyeji asenge nje bire taringa mari nare atali mariogo kienyeji taringa kienyeji arama be mwana no maito mokubo lakini no maito mokubo omotokoro ko mokubo onya koyo maite bona yakira ontebinga ogotegemea amariogo amete epechi ya gatano gazeti ya The Daily Nation uko na a brawl over tea bona has disparities iga maigamba tukama kema iga Kenya bangi county jingi kulera aliko liri bego se bonus se ekemerige chai nikobono umurai bwa bange ase bunge ye senate nere omuseneta o Kericho Aaron Cheriot niko abwa tukire ekerengelekea yana kugania serikali anamurugwita siku mbekeligia Kenya Tea Development Authority kuligia chinchira jobe na chikera chikisense chuko mulekana kumanyanga akicha yengianiriye na kolenga baguli yechae ligero chukwata na kogokia baguli yechae na kukini aligoli yechae ime ya Kenya mangana akwanire na kotabanga onyolioka serikali tiko chukuligia chinchira chire scientific chuko pima HI lioliang abalimi bagenda kolera ligoliribe lichae na mangana ye Aaron Cheriot uyiro mu senator au Kericho na bigo murai bwa bangi ase bungi ye senator chibe chichiaga tano ndigo chikwero mugano ya senchira yobo imo mwanchu muligerali no motegerali so chibe chichiaga tano na libo Adija Service Commission Senior School Aurora how to worsen a teacher shortage ekwanira omugano asebono omunyakirugo intendera bwiko mekiliyo kolikia omusiyo intendera bwiko mekiliyo kolikia balimu agia Teacher Service Commissioner Evelyn Mitei nikobono aereire imiroli au yiskuru andake asi okobura kwa balimu asatubire kimbekeli ya TSC niko kibwa temiroli au yokerekinga balimu nguchi bali kutoka akamu mwaka 20 agusenyora kero iskuru chiko igorwa amangana likiri chibe chatana nebo ndikakwerera au igoro chibe sector yugo serikali ya bekire witani 7.2 billion chiwano chiko chikonyara koba chikwenekia ngokoli kachira balimu asi iskuru chiri junior school nabo igo asi chi county au ya Kenya mugano iro bali chibe chatana nebo bono mambia gazeti ni ya The Daily Nation material Bonche murigerea gutikana nayo na se page ya gatatu ase gazeti ya The Standard yeri tukoria rero ni gukwanira mangana yichingiti choro sana ekero yarorekane buna okobura kwembura gusembura gutatwa ase chinsa mo chinyinge mensi ya Kenya nigo yaletiro muchando anemuna asabarwali ibetugo nabo igo bali abakurigerea chingiti choro sana kyagira bono emerimo yabarwera abarwali abaiga bamanyekanete buna veterinarians nigo bono babwate emerimo yo kurigerea igatie chingiti chiri chatigere na ndagira kichibwonerete konyora nabo igona kichiranyare gukonywa kubwatakana no muchando iga bogonchoreria kwerire kyagera nigo ebintu byomire nonye ndagira teyo chingiti chiga chikorisia no muganora se page ya gatatu ase gazeti ya The Standard yeri tukoria rero nabo gase page ya gatano kukwanirira abana ebingwarere gose emorekerete nyagitari ya Margaret Kenyatta Martha Baby Wing ukwanira nyagitari yega anene muno asensemo yabasubati kogongeria gose ekurigereria o afya yabangina chinga kichuko gongia na bwigo abana ebingwerere egotebe nyagitari yega yabereke gotoria abana bake anene muno bali bakuiborwa emetienyi etaraika gose emetienyi kyande etaraika ekiro mwana kuiborwa goika kabwate enusu ekiro mete onkorogo mwana abana normally okonyaro mwana nga keraro moke 2.5 kg chikiro ibere nenusuga omwana bwate chikiro isato lakini kwanya rumwana naro kuiborwa ore 500 grams yani omwana utaigeti no ekile yamo okay lakini nyagitari ganga ase chintunda chinyinge abana bange babere bako baseved gose magema abo anyare kubaka gutorirwa ase enseme yo timanyanga gusiri tware konya wale enseme ya enyagitari ye serikali abo yare kokonya matrita babake muntu yare kokonya bi straight tare mangana egero kule chibe chikatara kabere chigazeti ya The Daily Nation ngechikukwanira omugano au igoro ye chama eliye serikali ya UDA egero kore chama United Democratic Alliance egotebekananga nigo andake nande ya bekirego tania 180 million ensemo chuchu ikiraniyo bochori bwebi nyorogo sema shinani
bwa ase chama ya UDA unyerenga chama ya UDA ja katobo cholwe binyoro chisamogete lakini ige kakeli omo yo kabiro mukonyo murai bwense rigathi gashawa age twisiko obo cholwe bugatinini gwa nabono nigo yabikire 180 million ejuchiko ikirani obo choli bwa barai au be binyoro bo se grassroots elections ase chama ya UDA kolengana nomo kolengana no munyakirogo bwege chama ya UDA agusobo cholwe UDA anera kuru Anthony Mwaura nigo ayene kirichu samo au na gotabanga agoikira nigo abarai au agoitani abarai 246,000 chimibere na mirongo ena batano mo barachi chorwa asichi samo au sebitu byo waka chikura asi chama ya UDA asibo igo chi county emerongo ebere naisa nebere goikira boni nigo chia kolirwa bocholiyobo na nigo abaigabande chitikati jo kolya obocholiyobo egati ise mo chiri chuju goikira obocholiyobo iga ngamone sameli ya Rift Valley agwaso bocholiyobo chokoleka na miabarengo bomete ligero Marquet Kericho Nakuru Nandi Trans Nzoia Uasin Gishu na boiga sameli Samburu aliwesta nigo chubo chokoleka na sameli Kakamega na Vihiga County aboigo utelikuwa ngachi somo chindenga mona Embu Kiambu Kirinyaga Laikipia Meru Murang'a Nyandarua Nyeri na Tharaka Nithi counties chitara akora obocholiyobo agwaso bona bochu ikirani gwa chisemicho au sokoro igo chama ya UDA ngo chiro kole bocholi wibinyoro na kobeka barai au asibinyoro uchakira sebituo wikasi semo au ayatura register jembe just tenkole tenga nyete bono ne kurango chigwa kiru straight mapema tari magana nkwa igo kitoko agia kwa ne rwasega zeta na igwa obocholi bwe party obocholi bwe party bono nchirinche ngo chigwa choru buno omonyene party yase manyene party yase lisabu ba party omonyene ne omoske William Ruto mapema ayenga kyoko monyene ona yo chiko choru bono nche ngo chigwa choru kobera lisabu ali bono niche ngo chiko bomo kubwa buoro ase ali kenyorukia ino gali kwa kora kwa manyamama lakini ndigaute omanyene party na roro okay omwancho murigereria gotigana nayo ase page ya 10 gukwanira siasa cha Western Kenya kero gukwanira omo senator Boni Alwale omo senator bwe county ya Kakamega uyo bono obeire gosobere kako ba ase gwetira ase omo senator gwetira ase kiama kirikia UDA bono magega yogo chenchwa ekerogo ewiki yaeta nigo bono nande achakire kororokana kugikeria serikali nabo igobuteneneri bwa UDA anene mono gukwanira amba igati ya machiko ali abereka wetigwa ka ukwanira obocheno gose muchando ogendete kweneke wase wizara yobocheno nebintu ebinge ekira chakira otabuno oburai bweki amakiri kya UDA bono tiboli oburonge yo yararakanire gati ya barai niko bagendete kumwaligania kigima anyare gosoa ase ebyama binde oino mugano ase page ya 10 na gutigara ase page yo ya 10 serikali gose engana ya Okonia wechisha gose Okonia wa Safaricom kwani wa Safaricom kucha senseri ya South Africa ni gobono kwaletire engana okungusana na egati ya serikali na boigo negati evyombe ebinde binge ekirondo cheko tabuna opposition slums Ruto over Safaricom sell without a public input bono bakenya ambabolire ekiro yaroro kane buna Safaricom bono nande neche kwene kiwa asense buneri ya South Africa otatiga ekiro serikali etachiti kumanya abakenya igoro yengane yo kotigana nayo na ide asinse moyende karatiga gekoni gugochi South Africa waratebano ngaki gukwana gocha igabona kero gwake ningotebye kero twarure ngaki mteja wanambali piga ningotebye kero twarure mbeo se pj ko binari monko kwanerero gosone na kweliro ba egoteba landslide buries graves and road in Nyandarua county ya Nyandarua liroba igori anyarete gosone na omuchando onyarete kubwaterania ensemo eisaine chikilomita 5 bono egati yes ekero gukwanera buna bono oboina na boigo nonye ne chipara nchanyarete ko bachi gotubererwa ichindi chikanyara gostaleka ututiga amangana yobosaria amangana yogotachiranse kwa bana bake nagenderete konekiwa umunyaruka okagere koba uyibwe myaka 13 nigo bono anyarete gusoma biro yo nyarete gutoka asichinsemo echimo ime ya Embakasi ne county ya Nairobi korende yonengana abanyanyimbo bali bokoro botuki bobosaria obutuki bobosaria ba DCI bono bagendete gutuka iri komanya ninkikere tomanyaruko yo wosire bumubaya senchira engabuneyo ekero kuliria epechi ya gatano na gatatu gazeti ya The Daily Nation
ekonera nase kigambiro kia rugo chikabono serikali gochiwakana investor witani shilingi chibirioni 24 otabagaranga ekegambere niko gose aikota niukero kuna changa serikali yakane ekeombe gose company yemo yumanyikaira una Kwale International Sugar Company Limited Kiskola shilingi chibirioni 24 asende mero yu company ya bwate yemesi naboigo ya nyarako bagiusaligwa naboigo asogota wobole ndo isaine mugano yuchibe chichaka gatatu nabokoranga nomugano ondi gusindingana ekorukyuko na chakwa ogokomukegima uko abantu kurasa mtukabwango gose myaka ya bwango nikiambere kenene asomone serikali uchuwaka na 24 billion ujase kambale ya Kwale International Sugar Company amagana makongusa chibichi gatano na gatatu nabokora manganayo kulinde kerokora mangananda mange aligara gazeti ya The Daily Nation negati aba mangana kuruchisi chama ikayandi kurasi chichiro nabukuwe manyi ayabweka kulinde aliyo mweli kegima na mangana ye chikosole kulinde kerokati yuko manyi kurasi gazeti ya Taifa Leo ensebeli yebiti nigekwanira amangana orenga ekero gose obobuyibwe club kelike Manchester City asigati ye timu ya Sunderland likuliria Jumamosi aseke mienano gia English Premier League nigobono kiabekire timu yo ya Manchester City goikachi point 3 neyemo nyuma ya Arsenal abubono bamwe banyebwete point ibere choka na unyolenga asobu ya Manchester City litukelielio Arsenal ni goboigo yanyako bagigwa kwa ibere na Aston Villa na igo koirera Manchester City kwenye buati ya point 3 neyemo na sobono Arsenal ni gobale batanga ne point ibere okoranga ibintu bigenda ko base timu ya Arsenal na bakuru mugano chibe chichia maiga kegima gazeti ya Taifa ni ya The Daily Nation asamangana yebiti biyamanyi nkwaligali mupira oli Manchester City na Sunderland ikuliria Jumamosi ngikwaroche Manchester na Sunderland matresa bunitwa gesibiri kale nonyere asego sori ya Manchester City na Sunderland chigoli isatu asirigana liye barara asigati ligia Etihad nabo matokeo alingigo ayonkorogo tabwa matene chigoli sabunya makonge twende matilila City ya wigire Nchengo kona nande bado asensemo iyo bochenu ekira ukwanira obroire bwa anthrax na boigo kuboligwa niho kwa watukiriwo cha sabantu kurase wizariri iyo bochenu abantu mbabasa konyenya etugo erwalite ase emiyegeiga yesuguku yani tobasa konyenye mboli ntorora nonya bunabono chiombe banyora yachakire kororokana gusundu kenjerekete kwamaya konyenya abantu bali oyo no muchando koleta ase mibire y'abantu nakorire Okay. Water. Okay, no problem. Bwato mwana taiko bwato bosa kuikorete ke no mako bwato mwana ke ngwere kuikarasima immediately on the spot. Okay. Ta ige kangoso apaka epeji ya gatatu. Bona limbuate gaigo mwana munyakieni papa pupa yoli ndigeretie TV. I think everything is okay. Asore kiara kwa mororire. Mapema uliora se radio na yerene na bonka ketina ngwencho yole. Okay, kurugiga bomo subati yo iga kurukwa Trisa Ngendo yo igo aromwa na biashara aiga elipago ninza iga elipago niga. Okay, county ya Nakuru mapema nige gotebekana iga natite gosoma bitabu tabatali please kora muire mwana rembi yale rore library igole library mwao gabu anagosoma bitabu kwa razako ra duniani kurugabu maikuru ongote bingani igo anchitabasani sana nanchite kubuta nabasani igasobwe ngaya igole bita utara igo okwani abasani kabagocha chumuika pamoja kwa razenu ra duniani kora mugani ngakire simi enamba yana nige kubuatia 07 43 63 igakora 1 nayo mobwate nayo koba. Okay, ngende paka sikiringa kiarenge mapema. Leo ni siku ya Jumanne Disemba tarehe 10 leo ni siku ya Jumatatu Disemba tarehe 8 mwaka ni 2025. Taifa leo pechi kianda kwa razako ra duniani dondosa hapa na pale mapema. Okay, nkoko myokimiti atipaka somo likiono kurugonere chane tikafunga munako manyigiga iga diani kwale gaiga. Okay. Sorry nimesha pima.
nusura afunja ndoa kumezea mate kibuza wa okay chisimieji Mungu anataka bwatie simigalia akonya kuligelia musubati kitase simi very smart very accurate very intelligent okay akonya kumuligelia very smart bone gaikira mungino musubati mungino yakamotebi no eva bono tega ne irio nyakomerero ya matekinda ese kerete role turatigane bono gabo muchanduka ba iguru yesimi kwaraza ora duniani asesema yo mutandao nako na tebi internet kafunga nero manyiri gabo maikuru onkurusigi gabo mapema nkoire mpaka sakuru kwa kitunguni egotoka nsai kama chako siruguruga iga machako sigaga uri asere taroji asengo musemera lakini ubweti hivi na roje igaga okay wivu wasukuma demu kurudisha jirani viti alivyo sawidi mume okay bono gaiga musubati nakarana abanyoma ine bijano mugako bamenyete very smart very accurate very intelligent bono egaikira engakiye nyange kere yarenge buna barega konya bataranyomana engakiye nyange njarenge bono umusubati narega igorete tebirogo akarete birogo very smart very accurate akababu ne sabati okay bono munabaye birogo bune sawadi yaikeire umukungu bono bw'umugako uyo chakire gotebya umugako uyo bwate birogo ebire niri umusubati uria why umusubati uria gusumairie mono okay no problem bono ekirete amwiranire birogo ebi nari omorembe umanye gochi kubwenera oino mulikyo no kurwanere Cornelius Mutisia nero manyiri igigabo maikuru onkorete bona somo chanduga kare Pambuli Mambazani sapima Pambuli Mambazani gaiga Pambuli Mambazani baba bupa umusubati nakara bona sekirete bona mujano ne yabasubati rero ngaroja okay musubati nakare gaiga iga imogete live and direct agatebyo mugako yiga mbanyoma ne live and direct akamotebiga gakya suwanja kwao ntomere umusani one chibese chingana iga okay musupazi nyiza asinyika mpenzi wake kumuomba aokole chahazi rafiki bila kujali uaminifu we igatebetio musacho yiga kamotebige ntogokora nkonyero mungwano limo nkonyere serious na ande ebitiridi pake gasigatereri nkonyere live and direct okay mugako yakamuri uyu okay none gatuni no erega iga matringa ano uri oligeretera bakore gatuni ibuno musacho yakomotebi no roje lakini unakomotebi wi lazima okay korugiga bunkorusiga bo no mulikyo no lenge ukorukwa nere chane tikafunga nero ndeteira yonko ire paka so mulikyo no ukorukwa nere chone musioki gaiga nigo tokuruka no awendo miguri nsamata agwendoga okay agwendoga iga paro awikia peste kunyemelea demu wake okay bono gaiga na babantu bazikaine abamura bazikaine gaiga very smart very accurate very intelligent banchaine bono ngayekirite oyomo agataka mukoyo mwabo akamutaka lende yani kunya kugamba nere 1 2 3 4 5 even 6 there is no any problem whichever wherever okay bone kamanya kuruga ikira oyo igo ndakachia kamanya kamakuru akamataitata ubosani obuti gabo chibwero ino mulikiona chon musioki asengo chokole gaseti ane taifa lero na sakuruku mukokoni gotoka kwale rogura achuta kumuhada mkewe muganga alikuwa pasta okay bona iga aseme chandega kali omo subatira kala iga umugakoye aletre to murandia anyakomurandiria abu bona esi yaikirite omo subati yachite agachaka kumanya ngo pastor bona gakale umuganga igaga kale umutwemete akaro muruda chinche okay nkakibona kurandiga
Okay, bona kaenda so mugako yakamubuli umupastor ukwandeterete gaiga na mukagiri. Okay, na mukagiri uyu paka gakaro muganga. Bono gaiga nario umugako ya motebetie sikirete gwikirabu uikoigwire buna umurandia ago teba. Uyu no murikio no kurukwanere copy gweke topic gwekesa. Nero manyiriga ayo kurwa sakuru kumukoko ni kware omugaka James onkorogo kibacha eri abwasa umuganga na pastor korwa timetingie gazeti yateba naye kiwateba bwata eyi timanyi tingie gazeti yateba naye wate onantite konchunguso antite kontukuri eyu ngakiagote tali bona agote usarigo Doro chomugano uyu umusacho umete nkorogo asinjo kora tukumanya nga kiaraire lakini ototebirire ndiko se gazeti ne yana ototebiri kwa ototebiri amangana agotali ayi gazeti na ye gazeti straight omwancho mategere no mwancho murigereri kendo gore gazeti eyu aye bwirigeri yabi no montoyo abaigamba ganiriti maya oyo musacho yo mushtuka maiga yoko ngaina mukaye ngankoleta aro morandia gocha gusaba sinka kuri mukaya agacha gushtuka nga no muganga gusirumunya nabyo cyashika nekinakwana ni otebiro sana ki koleta ndi nekinakwana ni kenya tani koleta ndo murandia koleta ndo mupasta acha gutosavira nario murugia gocha umugeni agocha murugia gocha gutoboka kanyora no muganga uri straight teba ngaki epoide yaba gokia nabona nyeso maigo mapema hallelujah. Alright, tali magana omunchubuligeli nga ayosina sabagazeti babyabono nekrobigwan sana igasi Gatembe television na mabyabono royo sankamo kene komyeso muri etwani atoja kura magazeti kulindeke gatonya never mugaka onkorogo bada tunana singampo ya Gatembe mambi abono igoto usika magazeti karibu mwanchubuligeli toswa se never. National anthem ya never. Hallelujah. Nse rakini nensezi. Nse buna tamanya taiga nebwata amangana mange tuto. Yani mange mono igonko tebanga ki ekeruri gabwa sense buna toleiga egenteke nengelia ki sikoyo mino for free no komosika tu go komosika como amasika no komotebenga ki endu ngaki kwaboka mbuyana abokire emirimo nkogenda nerogoteine emirimo nkogenda simple amangana yarire lakini ndatemba tebiga abantu bamintu abantu baroro okonyora erebona sakubuka kuru igabwate bitina noyo mwabo amauchinaro mama ke mutoma liyo chindiro konyora liko kama ambi nesirazi ayekwa ranga ki mugonda kogenda kwa yachikora baranga kusire konda kitako genda riga itiriri kuriria gwo chimwino gaiga konda kitako genda arabara biorro aro siebese okay na bandi bamaro ambukire ngumbu gusire ndi bono gusine konda kaire ke ngumbu keria okay bono kurugi gabwo kwamanya konyora umuntu uyo iga live and direct kumbe namangana koja kuriga kogenda arafu ona kira bakumbira na maragoba n'abasani
magote no maite umuchigete umuchiuri umugaka no mongina batuanga na tung maambi ke maambi ali na baeresire okay arafu na no magochaka no rocho umuchiuri baitewe manya bana bali kwenda sukuru umuchiuri bana bali kwenda sukuru okay arafu kurugabo obaerese meji mochioge noge yayento maite mochiogo to maite ayento maite bona yerende ntutu achire kuguchunguza tora amanya buhungaki muno ko mugane sirasi kwenya komya ko chigigai tigango tebiga amangane kujya guchunguse mechi y'abantu gakyancha mutigeta batali please mukungwa ko mukamambi atate ko manyanga naki atate ko manyanga uri naro sigose naro lero nkiko satumia lero tumire gake chaye otumire chaye gali omugati no le gali omanene mutambe okay abana bae paka bakire siagi okay uruoroba no icha nyumba chako mugako no maete nyarebe bakoria omugati ne siagi echa ne tikini echa yurato beke kibiriti menande bwake giyoke bona ajerinde aye bono ayenga kiure ayengi utari kondetera aye bono mwana uri uchure nuguri ngi ayo utari kondetera tatemba tebinga ki amangana yo weta etachi emechi no konya koruba otaite kumanyanga kinyare babuka ayenga kikwabuka ayato kore boringa kikwabuka noge yo nya gotosumbu akiri binyoro konya koetani abante metu konya kobakani metu binyoro kogenda mwimugete maambi gasi yao no konya kolikinga ngainki mwina aliki alenge na mwina alinki kere na mwina alinki kiage gochikoba ayatata tatengo tebinga ki lilask ensene nyerere ensene etesadi egenteke nengelina ki tosikane na basorera bagusiba mintu bunembure goso agotugusi bunembure goso agotukapise gotuga kiagera bonegana umurakera bunego so agotuga tosikane tabatari mangana kurusia mangana kurwaso yoga kwandetra kurusia mangana kurwaso yoga kwandetra gose kwairera nyarebe igento bunekyo na batebiri mimi staki never Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake ya January eyu ebwata chikosi ao bunabono Agricultural and Environment Studies, Mechanical and Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo